আপনারা দেখছেন SR24x7 নিউজ। বিশ্ব শান্তি আন্তর্জাতিক পুরস্কার 2026 সমগ্র মানব জাতিকে অহিংসার মহামন্ত্র প্রদানকারী ভগবান মহাবীরের পবিত্র জন্মজয়ন্তীর শুভক্ষণে আমরা গভীর শ্রদ্ধা ও গৌরবের সাথে তার স্মৃতিকে প্রণাম জানাই। এই মহৎ দিনে আমরা গৌরবের সঙ্গে বিশ্ব শান্তি আন্তর্জাতিক পুরস্কার 2026 প্রদান করেছি শ্রী নাদাত্তিহাল্লি রামিজকে, যিনি একজন আন্তর্জাতিকভাবে স্বীকৃত কন্নড় কবি, চলচ্চিত্র নির্মাতা, কৃষক এবং সমাজ রাজনৈতিক কর্মী। তার জীবন দর্শন, আদর্শ, চিন্তা এবং সমগ্র সমাজের প্রতি মাতৃস্নেহসম মমতা, দায়িত্ববোধ, মানবাধিকার স্মৃতিস্বরূপ এই সম্মান প্রদান করা হচ্ছে। প্রায় 2600 বছর আগে রাজ্য ও সাম্রাজ্যগুলির অন্তহীন যুদ্ধের ক্লান্তিতে জর্জরিত পৃথিবীতে জৈন ধর্মের 24তম তীর্থঙ্কর ভগবান মহাবীর জন্মগ্রহণ করেন। তিনি বিশ্বকে অহিংসার পথ দেখিয়েছিলেন, শুধু বাণীতে নয়, নিজ জীবনেও তা ধারণ করে অহিংসার জীবনযাপন, সত্যে অবিচল থাকা, পরের সম্পত্তির প্রতি লোভ না করা, সংযম ও ব্রহ্মচর্যের শান্তিতে থাকা, সঞ্চয় বৃত্তি ত্যাগ করা, এই সবের মধ্যে দিয়ে তিনি প্রমাণ করেছিলেন যে নিজেকে জয় করা যুদ্ধ জয়ের থেকেও অনেক বড়। আজ এই মহান আত্মার জন্মজয়ন্তী, কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয় আজও বিশ্বে নানা সংঘাত ও যুদ্ধে জর্জরিত। এই সংকটময় সময়ে ভগবান মহাবীরের অহিংসার বাণী স্মরণ করা অত্যন্ত প্রাসঙ্গিক। এই উপলক্ষে আয়োজিত হচ্ছে বিশ্বশান্তি আন্তর্জাতিক পুরস্কার 2026। শ্রী নাদাত্তিহাল্লি রামেশ এক মানবিক প্রতিমূর্তি, মানবতার আদর্শে বিশ্বাসী, দুঃখী ও বঞ্চিত মানুষের পাশে সদা অবস্থানকারী। শ্রী রামেশকে মানুষ স্নেহ ভরে অব্বানা নামে ডাকি। Pragyan Bhavan. We are very thankful to Dr. Suresh Agrawal sir, chairperson of Pragyan Foundation, for hosting this program where we have awarded Nadathihalli Ramesh ji from Karnataka. He is an acclaimed, internationally acclaimed Kannada poet, visionary thinker, agriculturist, filmmaker. On behalf of Pragyan Foundation, on behalf of Hello Kolkata, on behalf of Rotary Club of Koshba and Lions Club of Kolkata Magnets, we have presented the first Antarashtriya Prashasti Shanti Purishkar to Nadathihalli Ramesh. I now request Suresh sir to kindly speak a few words about Ramesh ji and how to read this. Today, on the auspicious occasion of 2624th birth anniversary of Lord Mahavira, we are very much happy and we feel privileged to present this International Peace Award in the name of Lord Mahavira to Mr. Ramesh, all the way from Karnataka, who is a multi-genius person who has contributed in various fields of humanity, and he has been receiving this first international award today on this Mahavir Jayanti. On this occasion, we would like to chant the Jain's mantra, Namo Arihantanam, Namo Siddhanam, Namo Airanam, Namo Ubvajayanam, Namo Lois Vasu, Esho Panch। आइए हम सब लोग मिलकर के इन पांचों की सेवा करें, पांचों के वचनों को पालन करें। श्री कन्नडम ಗೆಲ್ಗೆ श्री कन्नडम ಬಾಳ್ಗೆ। I am going to this moment my mother Kempamma, my father Rangappa, my grandmother Nanjamma. They sacrificed their life for my achievement of peace. I recall them, and especially today Pragya Foundation, Hello Kolkata, Lions Club, Rotary Club, and all the so many people, Kolkata journalists, and especially West Bengal journalists, they today Bhagwan Mahavir Smarnartha Vishwa Shanti Antarashtriya Puraskar, Lord Bhagwan Memorial World Peace International Award, I received it. मेरा जीवन धन्य है। Why? Because is भगवान महावीर दिव्य ज्योति है, परम ज्योति है, सत्य ज्योति है, अहिंसा ज्योति है, उसके नाम से लिए मेरे को ये प्रशस्ति मिल गया ना, मैं खुश है। लेकिन मैं ज्यादा दुखी भी था आज, क्या ना,
the whole world, पूरा universal is suffering and destroying because of war. युद्ध से ज्यादा दुख होता था, अमायक जीव बलि होता था. So many innocent people victimizing, are receiving of award. Actually, I'm crying, really I'm crying, because ಕೆಲವು ಜನ ಯುದ್ಧದಾಯಿಗಳು ಮಾಡಂತ ಅಮಾನೀಯ ಕ್ರೌರ್ಯ. ನಾವು the three war mongers, power mongers, they are going to doing inhuman cruelty. But we are going to tell the victims are telling that we are going to tell whole world, generation to come, like that. My humble request to first stop the war, because peace is always very important. So Bhagwan Mahavira, Bhagwan Buddha, Bhagwan Paigambar, Bhagwan Guru Nanak, like that we have lot of, especially Paschim Bengal में रामकृष्ण परमहंस, माते शारदा देवी, माते स्वामी विवेकानंद जी, अरविंद घोष, Ramana Maharshi, Santa Kabira, like that. There are all lot of spiritual things are there. That spirituality is we have to adapt on our life. And particularly, I am very much inspired by West Bengal literature also, culture also. For me, Gurudev, Rabindranath Tagore, Bankim Chatterjee, Michael Madhusudan Dutt, Amar Kavi, Kazi Nasrullah Islam, like that. So many people they imply lot of, and then in freedom movement particularly, Chittaranjan Das ji, Subhash Chandra Bose, Sardar Vallabhbhai Patel, Mahatma Gandhi ji, Ambedkar, Bhagat Singh, so many people sacrificed. उसका त्याग से बलिदान से लिए हमको स्वातंत्र मिलना है. हमको मालूम नहीं है what is स्वातंत्र को मालूम नहीं है. We have to understand the freedom really, and all these things were made for me. Ganga Mata, Kaveri Mata, same. They are interconnected. They are very much Ganga Mata, Kaveri Mata interconnected. Like that, what I'm saying, Vasudhaiva Kutumba. We are all one family, one state, one nation, and one word. Like that, what I'm saying, everybody have to take care, love, care, compassion, and affection about our family and our Samaj, and especially our state and our nation and whole world. Then only life is beautiful, it's wonderful. So on this auspicious day, I received this honor. I'm really lucky, and simultaneously, frankly, I'm crying. Inside, I'm crying. Jara dukh hote. Yes, मैं क्या कोई I'm not leftist, I'm not rightist, I'm lifeist. मैं एड़पंथी नहीं, बलपंथी नहीं, मैं जीवनपंथी है. Our all politicians nowadays, I don't know. On this aspect, sir, one thing I will tell you. Everything turned into business. Politics turned into business. Health turned into business. Education turned into business. Even our honorable judiciary also turned into business. Bureaucracy also turned into business. This is what? Nahi hai. See, on this Bhagwan Mahavir, what do you think about whole Sakala Jiva Kutumba, whole thing? On this aspect, we have to take care. Prithvi, Gali, Neeru, Belaku, Akasha, Jal, Vayu, isale Panchbhutena, Panchshilena, we have to adapt in our life. We have to take respect. Abhi Prithvi se ho gaya, Vayu se ho gaya, Akash pe se ho gaya, Jal bhi pe se ho gaya. Sabhi se aise nahi hai. You have to take care. This is the message Bhagwan Mahavira given to us. We have to think about Vasudhaiva Kutum, Sarve Jana Sukhi Bhavantu. ಮುತ್ತೊಮ್ಮೆ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತೇನೆ, ಕೂಡೋಣ, ಕಟ್ಟೋಣ, ಬಾಳೋಣ, ಬೆಳಗೋಣ, ಸಂಘ ಮಿಲೆಂಗೆ, ಸಂಘ ರಚೆಂಗೆ, ಸಂಜೆಂಗೆ, ಸಂಕಿಲಂಗೆ. ಲೆಟ್ಸ್ ಕಮ್ ಟುಗೆದರ್, ಲೆಟ್ಸ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಟುಗೆದರ್, ಲೆಟ್ಸ್ ಲಿವ್ ಟುಗೆದರ್, ಲೆಟ್ಸ್ ಚೇಂಜ್ ಟುಗೆದರ್. ಜೈ ಕನ್ನಡಾಂಬೆ, ಜೈ ಬಾಂಗ್ಲಾ ಮಾತೆ, ಜೈ ಕಾವೇರಿ ಮಾತೆ, ಜೈ ಗಂಗಾ ಮಾತೆ, ಜೈ ಭಾರತ್, ಜೈ ಜಗತ್. ನಮಸ್ತೆ, ಧನ್ಯವಾದ.